Hallelujah. Hallelujah. Sicela ukubulisa ke kotata bethu befundisa otata, omama, obhuti, osisi, abatsha no Sunday school ngegama lenkosi uYesu. Amen. Kaphinde andinguye umakoti into zonke. Ndingisisiphandliwe. Amen. Ndisindisiwe ngixolela izono. Ndingumntwana kaKristu uYesu. Amen. Ndisindisiwe. Amen. uYesu izinto zonke ebomini bami. Andimbonanga ofana naye. Glory be to God. Glory be to God. Glory be to the Son of God. Amen. Sikhona ke ukota wabatsha ngokucelwa ukuba sizoministerisha. Amen. Uba sizoqhekezelana. Amen. Ke 15 minutes. Amen. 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 Ke 15 minutes sibe sesihlala phansi. Into eninzi ibibekwe enhlizweni yami ibithethi izolo. Amen. Besithethile izolo yonke into kanye okuninzi inkosi ekubekileyo. Amen. Ndine 15 minutes khandi izibamde kodwa enhlizweni yami ndiyafuna nje ukuthi even this afternoon, Lord, may you edify us, may you heal us, may you deliver us. Yes, we lakho. Egameni lenkosi uYesu. Amen. Amen. Izolo uba sithetha sibonisana ngezwi lenkosi. Sibonisana ngetheme esinikiweyo ngabantu abatsha ethi while waiting, prepare. Amen. Kuthiwa uba sikhona as the church sisemlindweni. Umlindo esithethe ngawo izolo. Sithi sisemlindweni sisonke silibandla. Umlindo sikulo ingumlindo of the coming of the Lord. Amen. Silinde uYesu azokulanda ibandla. Amen. Saphinde sathetha sathi sisemlindweni
as individuals. Amen. Uba sihleli silinde izinto zethu esizithenjisiweyo. Amen. Silindile, we are waiting upon the promises of God. Amen. Sathi eminye yimithandazo ebesiyithandaza okanye zizinto ebesizicela enkosini kodwa singekabi nazo okanye zingekafiki kuthi kodwa sizilindile. Amen. Amen. Zonke ezo zinto zisenza uba sibe ngabalindi, sibe ngabantu abalindileyo. Amen. Sathi xa sijonga ibandla sathi the church must go back to number 1. Number 1 kuthi kule verse besifundile uba the church was constantly praying. Amen. Lalihleli njalo lithandaza ngoba lalizazi uba lisemlindweni ibandla. Amen. Ibandla lalizazi uba lisemlindweni yilento lalifumaneka emthandazweni. Amen. We can't say ukuba silibandla elithandazayo ngoku. I'm talking about the church now. We cannot say silibandla elithandazayo ngoku. As much as sisemlindweni, but we can't say silibandla elithandazayo ngebandla elithandaza ngoJanuary. Amen. Uba ibandla as the church lithandaza ngoJanuary xa kuvula unyaka i21 days, i7 days, then it means something is not right. Amen. The church cannot be praying ngoJanuary kuphela xa kuzawuqala unyaka. Asiyibali into yomthandazo wangomvulo. Amen. Asiyibali futhi into yokubhalelwa ngusihlalo nonobhala basimemele emthandazweni for umhlangano. Amen. We can't rely on those prayers. Sithi ngoba sibhalelwe uba sicela kungene ezilweni insuku ezintathu, then we consider that as umthandazo webandla. Ayinguwo lowo umthandazo webandla. Futhi kumandi basithi we are selective Christians. Singabantu abakhethayo. And kamandi uba ayoyethu igroup ayithethi nathi. Kwakulo mthandazo sisimemelelwa kuwo. Ewona umthandazo ngowethu sonke for every Christian. But ingxaki lo mthandazo uzengeleta. And le leta mhlambi ithe yabantu abatsha. So we do not consider ourselves uba singene kulo mthandazo. Amen. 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 Then it means that ukuba umthandazo lo siwuthatha ngolo hlobo senza laa nto besithetha ngayo izolo sithandaza for aesthetics. Yes. Sithandaza for aesthetics bangoJanuary sonke. Sibe nepost esiyixhomayo about 21 days fasting, 7 days fasting. Why can't our program stop for a bit? Ibandla li-engage in prayer. Ngoba i-program zethu amandithetha umntana nakecaweni. Amen. Ndingowalapha mna. Amen. Ndingowalapha. Amen. I-programs zethu zonke zinhle futhi ndiyazithanda. And kama ndikuthatha umntana lam zekomitini zonke. Amen. Mhlawumbi kuzawuthiwa ndibetha kuba abantu ababhizi kwikomiti zonke. Kodwa why can't our program stop? Kancinci kuthandazwe libandla. Ibandla to engage in prayer because we are in waiting season. Amen. Omnye ku-waiting season yakhe akuyo akanamandla. Kodwa ubibandla belimile lithandaza belizamfukula. Ngesingenabo bazali bam abantu abatsha abathi xa begqiba because bayingxaki ukuthi kuyasisikelela. Xa egqiba usisikelela sibona uba masike siyokroba ezweni uba kwenzeka ntoni. The church is not found in prayer. That is why kuba lula uba silahleke. Siyalahleka siyaduka. Amen. And it only means that xa ibandla lingazukwazi ukungena emthandazweni
individuals that are praying. Kuhle masibe individuals esithandazayo, but the church. Tell us fundiswe lenkosi Exodus chapter 13 verse 21 and 22. Sibe sesifunda ngokufutshane nje. Oh 15 years. 14 Exodus 14 sifunde verse 12. Exodus chapter 13 verse 21 and 22. Verse 21. Yes. uYehova wahamba phambi kwabo ngomqulu welifu emini, ebakhokele ngendlela ngomqulu womlilo ebusuku, ebakhanyisela ukuze bahambe imini nobusuku. Awusukanga umqulu welifu emini nomqulu womlilo ebusuku phambi kwabantu. Amen. Exodus 14:12, chapter 14, verse 12 to 14, and 17 and 18. Asililo na elilizwi ebeselithetha kuwe eyiphutha sisithi siyeke siwakhonze amayiphutha kuba kube kusilungele kanye ukuba sikhonze amayiphutha kunokuba sifele enhlango apha. Wathi uMoses ebantwini, musani ukoyika, misani nilubone usindiso lukaYehova ayakunenzela lona namhla, kuba amayiphutha lawo niwabonileyo namhlanje anisayi kuphinda niwabone naphakade. uYehova uyakunilwela, ke nina niyakuthi cwaka. Amen. Verse 17 and 18. Mna ke yabona ndiyakuzenza lukhuni inhliziyo zamayiphutha angene emva kwabo, ndizukiseke ngoFaro nangempi yakhe yonke, ngeenqwelo zakhe zokulwa nangabamahashe bakhe. Azi amayiphutha ukuba ndinguYehova, ekuzukisekweni kwam ngoFaro nangeenqwelo zakhe zokulwa nangabamahashe bakhe. Amen. Ngokugqibela Exodus 40:36 to 38. 36 to 38. Belisithi lakunyusa lisuswe ilifu emnqubeni, banduluke onyana bakaSirayeli, benje njalo ekundulukeni kwabo konke. Ngenxa ilifu belingekanyuswa, bebengekanduluki, kude kube yimini yokunyusa kwalo. Kuba ilifu likaYehova beliba phezu komnquba emini, umlilo uba phezu kwawo ebusuku, phambi kwendlu yonke kaSirayeli, ekundulikeni kwabo konke. Amen. Apha sinikwe theme ngabantu abatsha besenditshilo ithi while waiting prepare. Amen. While waiting prepare. Sabe sesitsho kuba sisemlindweni. Izolo besithe ekulindeni kwethu okanye when the waiting season is over, uYesu makaphakanyiswe. Amen. Emveni koba silindile noba ezi zinto ke ngoku besizilindile azisafikanga. Amen. Kodwa makaphakanyiswe uYesu. Amen. Apha sibona amaSirayeli akhutshwa kuJehova eyiphutha. Amen. Sibona amaSirayeli ekhutshwa kuJehova eyiphutha. Njengoba ewakhupha eyiphutha, ithi apha ku-Exodus chapter 13 verse 17 uba there was a shortcut for uba aphume. Ithi
ithi angacandi kwelamafilisti abengacanda kwelaseFilisti afike msinya to elizweni lesithembiso. Kodwa uJehova wababona ba hleze bajike okanye ikhona something was off. Amen. Ndifuna usebenzele gama. The Lord saw that something was off. Make bahambe ngalendlela iqanda phenhlango. Ndizozi introduce kakuhle apha kubo. Amen. Mabake bahambe aphenhlango bazondibona kakuhle. Mabake bahamba phenhlango kwenzela bandikhame iphutha apha kubo. Mabathi befike ezweni lesithembiso ibiyiphutha iphele phuqu apha kubo. Amen. Kuthiwa yayikhona ishortcut. UThixo bona phambili wababona wathi apha bazandinika ingxaki. Amen. Abanye mhlambi babenojika bazenza bamelwane. Amen. Bazenza bamelwane nabayiphutha. Bayibona indlela imfutshane futhi siyafikelela bakhumbula izinto zaseyiphutha. Babone futhi indlela siyayazi. Amen. Bayibona indlela yona siyayazi ngazifikela. Kodwa wabona uThixo uba xa ndinobaqandisa apha wilderness abanokwazi ukuzibuyela. Bazawubona bakhange ibe ngamandla abo into yoba bazofika to the promised land. Bazawuthi xa becinga ngendlela bathi Thixo asingeke sifike ngoba simbonile uJehova embulala uFaro nemanqwelo zakhe zonke zokulwa wasiphosela. Glory be to God. Simbona apha introducer apha apha ede bawo apha uthi uvesi levesi sigqibo ifunda Exodus 13:21 uyazi introducer njengomqulu welifu ubanika i-insurance and in fact he's making himself as a security and giving them i-assurance yoba ndizawuhamba nani. Isizathu soba azenze i-assurance ngomqulu welifu ngezinto ezibonwa ngeliso lenyama ufuna bambone kakuhle futhi bamthembe. Amen. Ufuna bamthembe futhi bambone kakuhle. I-assurance uba uYesu esithi nani lifu nizawujonga kulo ngoba babefuna ujonge entweni babemthandabuza. Ewe bona babefuna ukuphume iphutha. Amen. Babefuna ukuphume iphutha. But the problem is that they were not prepared for ukuphume iphutha. Ukufuna kwabo ukuphume iphutha kwakulapha emlonyeni kuphela uba siyafuna ukuphume iphutha. But the preparation for ukuphume iphutha yiyo into engekhoyo. That is why we see God ebenzele yakhe preparation. Wathi jonga aba ndizabenzela ilifu. Ndizabenzela into yokujonga kuyo. Because on their own they are not prepared. Glory be to God. On their own they are not prepared. Prepared. They are questioning Moses. That is lack of preparation. That is lack of preparation. Inhliziyo yabo ithathibeka. Amen. Sithe izolo xa ungumuntu omtsha, that is in waiting season and in preparation. You must have faith in God. Ngoba xa ungamkholeli uThixo awuzukwazi ukulinda. Sathi
It's a kind of demonstration. Uba sihambe inhlanga. Izinhlanga sihamba kuzo ngoba uThixo uzademonstrate amandla. Kuthiwa yayikhona i-shortcut engabe hambe ngayo. Kodwa God wabahambisa apha wilderness. Wahamba demonstrate amandla. Yakakuvuka iqaqobana kulo. Elingathi aliqondi kakuhle. Kube khona othi khumbula mntaka baba. Uhambe nathi indlela yonke. Wathi wezi imifula. Wababulala nentaba zethu. While we are in the waiting season, wasimkholela uThixo. Wasimkholela futhi simlinde. Njengoba kulindiswe thina, naye masimlinde. He will fight for us battles. Ezinye sizazi, zaziwa nguye. Kodwa uyasilwela. Ezinye uzilwa silela ebusuku. Sitimele kodwa uyame indoda nayo. Jesus. Futhi xa inguye, wenza sure asiliboni uthando. Asiliboni. Udinga kwanto. Masiphinde simthembe abantu abatsha. Just one more time. Just one more time. Just one more time. Masiphinde simthembe. Kuthiwa babengahambi phambi kwe-Exodus 40. Kuthiwa babenirhawu baninyukile na. Ilifu. Xa bengaliboni babuyele phakathi. Bathi alikho. Ingakho umuntu uyachaza ukuthi ayithandazo. Nawe ungayazijongela xa alikho. Therefore, we cannot move.
Hallelujah!